Kidam tang phai kuni ni phai near kebarni BJYM Socheng Mondal Committee atum pen chapate priponsi Hamreng Multi Utility Building along Lokechar Leklim Somar tuma phan check alu kipajerpon Labang solong Kechar Leklim Somar tumpen chingi je thana sayang ding pedoponsi Kechar Leklim Somar tuma phan iprang kipaprang dun unji aphan bidisore chipipon Labang so Chief Minister Relief Fund Socheng constituency aphan lak thongkep atangka panong pon pusi MEC Hetsing Rong Parpen kachitong dun klim somar do anatuma phan than tachini pon lapen labangso chekiron pon kadukawe bang pharohini abad doji atuma phan pajir pon longlo laso achek ke panong pon lake ke charlia klim somar atuma phan suri truck sira pharoner kebra truck ner keb lapen keso atuma phan suri keposi pachini pon Chekiron pon amai long kachitong pon along alhi sarpo Socheng MEC Hetsing Rong Par Dr. Habiteron Dr. Mirdihun Teron P VDC Chairman Joy Singh Kro lapen ke ongdong man ke the tum chitong dunsi ke Charlie aklim somar tumaphan bidi sore pitekang Nisa relief fund labangso special packet melo la se dak amri LA dak Socheng constituency apan la se Fransi lituma CM Dr. Turam Rahamasin nili akerup pilo la pen lituma MP Omar Singh Diso la pen lituma MLA Rup Singh Teron la pen lituma Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alangli hirjumi pel sepini dak litum bang pharohini so se chot loka charli la pen kesu ke ni dam han check ron pon lo la pen atangka bang ka dukowe bang rum pere bang ke litum phadak so cheng phandet silak thongke patangka nang pilo la pen check bang ke dak ni tum criteria ke thom siron pono loka charli thom bang suri troxira pharoner kep sarikuri lapen keso thom hana bang suri kep masonron pono lapen la hini bang si ron pono lapen dak kilong lelang thom hana dolang lapen kabilong le phanda ni tum chingki bom lo lapen kapelong eje phasi un bang body pon News report Carbing Long Live